Nyang lagi rèng-ghurèng ongghu, bân. Asli. Adâ' remma, ah. Bân ma' kodhu ko' potèngngaghi marèn. Jujur, orang ta' pegghâ' tuh ya. Iyâ, marèn beri anu, nah. Oh, ghellâ' kor sepo. Nom Nasir, Nom Nasir beraksi, guys. Malah anu, mon mbok ya. Anu, di mana? Iyâ. Konten, konten, konten. Pak anu. Konten tuh, masih eng nyarè anu, masih eng. Kocor balap, ya. Anu. Siapa nyaman, no? Si kecelakaan, kocor balap. Kocor balap. Maso' ka maso' ka dimma, Ji? Iyâ, long-longan, ya. Iyâ, ya. Arèya. Nah, itu, adon. Aduh, burung pas maso' ka rèya, mara. Iyâ, mara. Kèng lega sarè, tapi, oh. Kèng la, anu, no, ngonjhâng Nom Nasir, tè, ya. Tapi kok pas lucu lagi sih. Lan-jhâlân ngonjhâng Nom Nasir, kèng, tè, ya. Heeh. Arè, bos, nelpon. Ayo, penjana, nelpon, saja, nelpon, Don. Dimma? Jârèya para' èlang, no. Apaan para' èlang, Nom? Kok. Cilgem. Oh, si cilgem, ya? Iyâ, ya, bener, ya. Lancet. Kok tajo ta' bisa, apa kan? Oh, daging, Nom, ya? Iyâ, wah, laèn. Ah, laèn. Pegghâ'. Boleh. Mangkana, Jo. Encan ho pegghâ' ora'an kok deleng jet kèya, ma' bisa pegghâ' ora'an, Nom. Iyâ, Jo, jâ' kan ya, lep, lam, inyak, lenyak, biar ki urung. Ah, ta' bisa jâgâ ghi' burung. Tao lagi, tao lagi rimason bi' ko' bro, iyâ, pegal lagi pas, oh, ya, bi' ko'. Ah, iyâ. Bisa. Terus? Boh. Kacang, kacang. Boh, lestari, Pon. Alah. Ini, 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 kan nih. Duh. Enjâ' nyaman lah. Jadi tepang ya lo kena. Yèn jhâ' maksod penjhânan lah, ho. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Bâh. Bâri' rèng-orèng ongghu ghi' buru rowa. Apa itu ulang? Rèng-orèng. Kenapa kan tadâ' kocor, ah? Kocor hujan sara ya. Kunci potong lewat begini 5 juta. Nah, ini, Pak, tuh ini. Udah betul. Ya. Sapè la 250 salajâ. Ada mari, ya, ini kan anu. Ini ta' nyaman èbâr, Ki, yang podan sakè'. Ki sakè'. Ya, kan ta' usah kancing malam, pakai si, apa, tom tadâ'. Kamu bâdâ perrèng, ho? Bâdâ perrèng. Injâ tongko padâ. Injâ todok, injâ, Jong. Kasambu' ma' paha julu aghi' dâ' iyâ, mara. Heeh, bisa maso'. Bisa maso'. Pola terro. Kan namanya bal pola. Kadang injâ ta' cocok, ya. Ya, ya. Ya, betul, ya. Betul, ya. Betulan, Jong. Iya. Lagi cocok, ya. Tokol, tokol, ngala' tokol, ho. Lah, jâ' sakè', anu, kalau jâ' sakè', kan itu. Ngala'-ngala' apa, ho? Lah, kok pola teng di kadhâng, pola tekoan. Terus? Di kadhâng di mabuk. Tuh, pocong. Ah, baik. Nah, mon dâ' saè. Saè. Saè, bo, apa sè? Ratus. Anu, ro, ngarana dâ' iyâ, ro, sopan dâ' iyâ. Iyâ, cakar, cakar, ro. Dâ' sopan, ya. Ada iyâ, ada iyâ. Ah. Ada iyâ. Para' potong. Sanggup-sanggupna. Ada misa anyar. Misa anyar ini, Mas. Misa anyar. Sangang juta, Dik, du'en, Dik. Nèka misa dâri Bapak Holis nèka. Para' èpamatè bi' Bapak Holis nèka. Masa, Mas? Èngghi bi' Bapak Holis para' èpamatè nèka. Nèka. Mak dâ' iyâ. Tempo-lempo nèka. Tèbâkane. Orèng stres. Kan lempo, kan. Apa, Hulis? 10 kun sira bâdâ malolo. Ayo, Jong. Ini Nom Nasir, guys. Spesialis tukang pijet sapi. Hmm? Ini peralatannya Nom Nasir. Puh, ma' tèra' la, guys. Lampun ghi' buru yodi. Ada segini anu. Lagi, lagi gedhâng dulu, gedhâng guring, ya. Mari, nah. Enggak. Mari, nah. Ambu, nah. Ada mau kapian, nak, buan. Bunda yang mulia. Bukka' tasan, yâ, ho. Bukka' tasan, yâ, ho. Bukka', bukka' ghâllu. Bukka' sè attasan. Sapèna kala', no? Pakala', kala', boy. Kala', kala'. Atong, atong, atong. Oh, maso' ka dâlem rowa, wah. Ini adiknya Gilbut. Oh. Gilbut ini, Bos. Busen gesru, rè. Lè, Jo, lamun apa keneng kowe, Pak? Aku jelogo'an, meno. Terus ini. Berarti tengguring ini serja. Nggak bisa. Ibarat paku kok, dicolen. Kala' masè eng, boy, masè eng. Buka' kabbhi, masè eng. Buka' eng. Oh, cora' rusu, cora' ya. Ho, ora rajeng to. Ada tak. Wis, mun ibarat, ibarat. Wis, wis, mun ibarat. Wis. Wis, mun ibarat. Ini tengah, ya. Pak, aku ibu. Boh, cè' aku banyak, Pak, kan, repot sengare, ah. Kita episode. Duduk, mak codot kabbhi, no. Tegghu' è bârâ' di. Boh, mak sè bârâ' ya tegghu' tèmor, kadâ'. Ini apa kayaknya? Ngapa koncen terus HP? Iya, Pak, Cuk. Ngatèna amat, tau. Olar. Olar aja, kan, selesai. Bukan spesialis tukang ngurut. Plus-plus, jangan. Oh, berarti, rè, Nom Nasir anu, tukang ngurut plus-plus. Plus-plus. Pas tekan. Lha, bahaya, rè. Kok kena nyong isi sampe. Ah. Nah, udah aman lah. Lu, batas ya, Nom. Hah? Iya, mau kata. Ah, buka lagi, Ren. No, no. Ini benih, Don. Ini kata sun dah. Buka. Kamu apa, nak? Pakon, ho. Pakon, ah. Neser, ho, sampe, no, lagi kocor, ho, guring lagi, ho. Pakon duwâ'ân, ho. Ya, Eng, ya, Eng. Ya, Eng. Dia mau pakon, Bu, ho. Ya, segini, ya, segini. Bânnè segini, ya, segini, ah. Pakon sak-sak lah kalau putus rat, ini segini. Ini segini. Tak masuk. Nah, coba, Pak. Masak, Mas. Sak-sak yang tak. Oh, raja, ini tak masuk. Sering tampir, wah. Ini Pak, gue tampir. Ho, ojengan, ho. Bân ma' ojeng, ho. Ojengan, ho. Ngetek. Deleng lagi tengkuri, sapèna pakan nih. Kaju mel-mel. Iki Doni ya, anu, sing kurang ajar. Yo, lok ding tak ngedi. Sok mosok nu kabeh di. Ding, ding. Eh, tukang syuting. Eh, tukang syuting, yo. Oh, udah bukan ngetek deh, yo. Lah, Doni, kurang ajar, Doni. Mon lemari lho, ya. Konten, konten. Gue konten, Pak Doni. Marah. Kurang ajar, mau perpanik-panik, tak tolong. Dim, mau bere. Bere, gitu. Iya, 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 tas sih cepok, ya. Iya, iya, nelpon. Ari iya. Oh, sorry, kan lain lah. Lebih jelas. Raja, iya. Ada sokong. Raja, iya. Bo. Aji, Bon. Ajan rèya. Ini amunisi terbaru, kocor pala. Transfer musim panas dingin dari tim Ngobus. Tulis Alif Tank Alier. Arèya nyamana bânnè kocor pala, Tim Ado. Apa? Ya, kenyot. Ya, kenyot. Buh, ngakan langsung, Nom. Jhâ' adâ' rèng nemmo ngara, kana' ya' dâlâ nangès rèya. Jhâ'. Dâlâ nangès. Dokter telat datang. Pocor Nom Nasir teppan free. Anu, siaga Sabtu. Siaga. Nè Nom Nasir spesialis tukang pijet se-Madura. Utamanya Gagak Rimang. Plus tukang patel. Tapi cuma bunyinya. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sapè buru tuli buru, sapè mèkkèr tuli mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.